Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára dui Rohingya bái boin ókkol keén asó? Acá gorí onára ze ziyót asó bála asó, alhamdulillah, onárar dorbot añí bála así. Toi aijja Rohingya Knowledge Bank channel or torfóttu añí Aktar Hossain onárar lói areggwá noya software loi aigí goi, ze software gán nam óilde Rohingya Book Store. Toi aijjar video mazé onárar añí Rohingya Book Store software hoó de íba ki, íbar bútore ki asé, ar íba loi ki gorí de onárar deháiyum. Toi onárattu zodi añí banai de ei noya software íbar babote zainte mone hoó de óile video íbare cúruttu céc foijjonto thani thani no sai de gour gorí cúndor diyan sáte sai de óile, incállah oné zani zaiba goi Rohingya Book Store software íbar bútore ki asé diyan. Video cúru goríbar age onárar ekkán hotá hoito mone hoó de ki buli hoilé, bái boin ókkol, onára beggúne zano, aijja añí hono Rohingya Book Store software íba banai de no, endilla yar age aró oinno software ókkol banai, zen niki Learn Rohingya Language, Rohingya Quran Trial, Rohingya Keyboard, aró oinno software ókkol banai. Toi onárattu zodi añí banai de software ín gom lage, ar añí noya software ókkol banaile onárattu zodi hóbor faite mone hoó de óile Rohingya Knowledge Bank channel íbare subscribe gorí rakíba, ar añí video tulile mottor hóbor faite mone hoó de óile dhákottu bell icon asé de, íbare sibi rakíba. Software gán download goríbar age, ei software gán kiyólla banai giyé de, onárar bútore onárar kañçe zana zaito mone hoór. Ei software gán banai giyé de moksud óilde asanor sáte Rohingyar history r babote boi ókkol fori faribólla, endilla culture r babote boi ókkol fori faribólla, endilla Rohingya fonor babote boi ókkol asanor sáte fori faribólla. Bái boin ókkol, añára nize de nize Rohingya buli hoi, kintu añárar bútore beci manúic ókkol asé, zetará niki ehóno Rohingya hoó de ki no zane, Rohingyar history re cúndor gorí no zane. Yián añárar lá ekkán beci bad news. Hár uggwá insánottu nizor history zana beci zoruri. One zodi Rohingyar history r babote fore óiye de óile, endilla Rohingyar culture r babote zana óiye de óile, ei onálla ei software íba beci best uggwá reference, zibar mazé niki tuñí cóto cót boi ókkol free fori fariba, ar nizottu mone hoó de óile download gorí fori fariba. Bái boin ókkol, onára beggúne zano, yar age zodi añárattu honikkattú Rohingyar history r babote foitto mone hoó de óile, añárattu uggwá boi tuwa beci muckil accíl. Te ei añárattu zobana ín giyé goi, ar boi tuwa honikkattú tuwa no foribo. Just onar hañsé mobile uggwá táke de hoilé ei software download goríba, download gorí zedún mone hoó edún, zette mone hoó ette onar háli time or mazé sob boi ókkol fori fariba, incállah. Tóile aiyó bái ain software download gorí, software gán download goríbolla buli añárattu Play Store r mazé, Android mobile or Play Store r mazé gela foribo. Toi onárattu ekkán jinis kiyal gora foribo de ki hoilé software íba Rohingya Book Store ziba asé, íba sirif Android mobile olla banai giyé de software, endilla oinno iPhone olla no, oinno hono platform olla no, cúdu Android platform olla buli hoóre. Te Android platform mazé tuáñttu zodi software íba install goitto mone hoó de óile Play Store gela foribo, zendilla añí ehón goillí. Tóile Play Store yar mazé ottu search bar asé de, search bar mazé siba mari hoóre, ekkán nam leká foribo, ziyán óilde Rohingya Book Store. Te añí yar age añí search goijjílam de asé, añí onárar añí lekí no deháir, Rohingya Book Store hoó de añí siba mari deháir onárar. Te añí zehón Rohingya Book Store nam yián añí siba maijjí, Play Store mazé aigiyé goi software íba, íba de uggwá 12 MB uggwá software, onára dekó de software íba Rohingya Book Store. Te añára Rohingya Book Store íbare sai. Ok, te ehón Rohingya Book Store r babote kissú description ókkol asé, ere kissú screenshot ókkol asé, software íba saite hondilla, íba mazé ki ki gorí faribo de yián, ere screenshot mazé onára dahái. Te onára screenshot or bútottu no sai fariba. Unique Rohingya books that are free to download. Okay, multiple categories, enjoy your favorite with one tap. Endilla aró, read 70 plus historical book, learn Rohingya history deeply. Endilla aró description ókkol asé. Ar onárattu zodi foitto mone hoó de óile, yar mazé about this app asé de, yar mazé goli oriyó, English mazé añí zin description di, onára hín bála gorí fori fariba. Ok, ar software íbar mazé ki ki feature ókkol asé, íba ki software, beggín añí lekí di, onárattu zodi añár video íba saite mone hoó hoilé direct entu Play Store mazé goli description mazé sai fariba. Ok, tóile añára ebela software gán install gorí. Yar mazé install button asé, install button, íbar mazé software gán añárar mobile or mazé install gorí. Tóile software gán download ói giyé goi, ebela install gorér. Ok, software install goijjé giyé goi, tóile ebela añára íbare kúli gorí sai, open button asé de, íbar mazé siba mari software gán kúli gorí sai. Software gán zehón kúlli, Play Store mazé ekkán endilla intro aiccé, ziyán mazé hoó de "Welcome to Rohingya Book Store", tuáñra mane Rohingya Book Store ottu cruise gorá giyé. Te endilla emma skip marile faror, ar zodi description saite mone hoó de óile, endilla entu háte endilla gorí tani dile sai fariba, ar no óile endilla next asé de next, iba button iba siba mari sai fariba. Yián óilde uggwá app intro, zibar mazé niki software babote kissú hotábatta ókkol hoó. Te yar mazé Play Store mazé onára "Welcome to Rohingya Book Store" hoiyóre onára welcome goijjé. Te next, yar mazé read your favorite books, read historical books, religious book, anti-Rohingya books, Rohingya textbooks, Myanmar textbook, and much more, only in one single app. Onorá añí ziín ehón yar age hoiyí description mazé iín. Eçé onorá ki ki fori faribá? Rohingya historical boi, Rohingyar history babote boi ókkol fori faribá, endilla dormor babote boi ókkol fori faribá, Rohingyar ulda boi ókkol fori faribá, ar endilla Borma ziín school or mazé estemal goré de textbook asé, iín fori faribá. Te añára read on the go, read online and offline, anytime, anywhere. A library is always with you in your pocket. Onorá ze honó zagar mazé zaiba, ze honó time or mazé, software ibá loi tuñí online edde offline boi ókkol fori faribá. Tuáñr niti fiti inla mone goríba de ki tuáñr pocket or mazé ekkán gura saket asé. Next. Toi read your downloaded book offline. Te yar mazé arekkán description mazé ki hoiyé de, yián hoilé, onorá ziín download goríba boi, iínoré offline foribólla. Your downloaded book will store in a folder called Rohingya books in SD card. You can read downloaded books with any PDF viewer. Te onorá e software ibáttu zedún boi download goríba, boi ín beggín tuáñr phone memory r mazé otóba SD card or mazé Rohingya books hoi uggwá folder táibo, folder ibár mazé faiba onorá. Héntu onorá ze honó uggwá PDF viewer loiré fori faribá. Okay, got it. Yián ede uggwá app or intro, ziyán first time zette install goríba, ette aibo de, yar bade honó intro yián ar no aibo. Toi Play Store mazé añí app kúlli, yar mazé Rohingya textbook. Toi Rohingya textbook hoóde yar mazé ziín Rohingyar fonnar babote boi asé, boi iín ókkol. Añí scroll gorí nise mikká dehá no zar. Toi iín ede Rohingyar babote boi ókkol. Toi for example, entu añáttu uggwá boi foitto mone hoilé keéngori foriba hoilé, yar mazé Rohingya class 1, for example, añí ibá foriyum, toi ibár mazé siba maijjum. Okay, añí ibár mazé siba maijjum, tor ekkán interface asé, ziyánor mazé detail loi dehár. Toi onoráttu ekkán jinis kiyal gorá foribo de ki hoilé, ibá uggwá online application, onorá ziín ehón data browse gorór, iín beggín óiye de online ottu. Buli onoráttu strong network connection táka beci dorkar, beci zoruri. Okay, te ehón ekkán advertisement asé, advertisement or fore onoráre ibá detail ókkol dehár. Te yar mazé detail or mazé hoódde read online, download, duwán function asé. Te tuñí ki online ottu foriba de náki download gorí foriba de? For example, añí ehón lolose onoráre read online asé de, ibár mazé siba mari dehái, read online, okay. Toi onorá online ottu fori faror, ere total page asé de 57, for example, boi ibár mazé 57 page asé, onorá enore scroll gorí nise mikká tani, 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 tani onorá fori fariba. Okay? Toi ar zodi onoráttu download gorí foitto mone hoó hoilé, yar mazé download button zibá asé, download button mazé siba mariba. Toi download button mazé siba marile mattor onottú ekkán permission laibo, zenne ki tuáñr software ibáye tuáñr phone memory otóba memory card ore access goríbolla ekkán ziyán permission lage. Onorá beggúne zano, Android version 5.0 ore zedún mobile neille, iínor mazé ze honó uggwá software e ham goríbolla buli ore hámaha permission diya fore. Yá endilla software ibáre onoráttu tuáñr storage ore access goríbolla permission diya foribo. Yar mazé allow asé de, allow button ibá siba mariba. Okay? Te allow zehón siba maijjé, yar mazé download started ekkán leká uiththé, data network in use, downloading Rohingya book store will use data, continue. Mane ere tuáñr ekkán tips asé de ki hoilé, tuñí ze boi download goijjó, ibár mazé tuáñrttu data connection, yani tuáñr MB háibo, tuñí ki download goittó só né? Okay, of course, continue. Te añí continue gorí dehái. Te añí zehón continue zehón siba maijjum, yar mazé uttú status bar ottu nise mikká onorá yar mazé dehóra, Rohingya class 1 ibá already download ói zargói. Okay, endilla Rohingya class 1 download completed, ibá complete ói giyé goi. Okay, endilla banai, ibá no ze honó uggwá boi, e software ibár mazé zetodilla boi asé, zedún boi asé, beggúnore endilla same system, same system loi onorá download goríba ar saiba. Okay, te ebala next sai yar mazé navigation drawer asé, yar mazé siba mari, yar mazé honó bana Rohingya textbook iín asé zano, endilla aró oinno category ókkol asé, zenne ki historical book. Yar mazé Rohingya historical book, ziín niki Rohingyar history r babote leká giyé de hodún boi. Ere dhoilla dhoilla history r babote boi ókkol asé, endilla Urdut asé, endilla Arbit asé, ar Banglat asé, onorá Burmese ot asé, English ot asé. Onorá ze ze language buzó, íbabe tuwai tuwai de foriba. Endilla, for example, The Atrocities of Burma, Borma Hukumat Muzalem aur Rohingya Qaum Ki Tahrik. Te endilla ere aró Banglat asé. Dahá Bangla wa. Arkaner Itihas, Otiti ebong Bortoman. Ibá endilla aró oinno oinno language ot asé. Okay, onorá uggwá uggwá sai sai de beggúne foriba. Ar next óiye de anti-Rohingya books. Anti-Rohingya books hoódde ziín niki Bormar hókumote otóba Rohingyar ulda zetodilla boi ókkol asé, ziín niki añí collection gorí faiyí, iín ere añí onoráre diyí eriya foribolla. Te onorá ze honó uggwá boir mazé siba mari, onorá zeilla dahái endilla fori fariba. For example, Amiyo Kiyo Masu Chau Zia, ibá Wiratu Dada lekkíl uggwá boi, zibá mazé Rohingyar ulda lekké. Okay, añí onoráre read online dahái, online fori dahái. Oke, onora ento ami piyó masé ucco de aiba, ila odo de tani tani fori fariba. Beggín ek dhoilla, onora system mane ek dhoilla ekbar buzi faijjó hoile ar hono sinta nai. Te next ema ar oinno ki fanjan okkol asé, ema religious book, religious book mane book hoódde, zinor maze Rohingya fannale Islamor babote hono lekké de boi, ema donno sai 70 hadis, solombor, Islam dhormo ek class, endilla 40 hadis, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam or nesab shorif, endilla one ze báca buzo, one ze language buzo, one ze category buzo, onora entu browse gori fori fariba, ine de beggín Rohingyar babote boi okkol. To next, ema Myanmar textbook. To ei Myanmar textbook hoódde Bormar school or boi okkol, inore añí ede add kiyólla goijjé hoile, endilla Bangladecor camp ottu, endilla oinno bidecottu bái okkol añáre beci request goijjé de ki hoile, bái tui endilla uggwá Rohingya book store buli hoi software nela hoódde fúinni. To ibar maze añára ekkán request goijjé de ki buli hoile, zin Bormar school or maze boi okkol añára foittam, fonná okkol foittam, inore zodi tui zodi add gori faro de hoile beci betor óibo hoiye. Itara request olla buli hore añí specially boi in okkol di. Te ede Bormar ek class ottu loti 10 class foijjonto beggín boi asé. Kintu ede kissú kissú boi okkol miss óit fare, zin añí no fai aijjó. To onora ekkán request gori de ki buli hoile, onora zodi ede zin nai de boi okkol asé, in zodi onora hañse táke de hoile, onora send goriba, añí software ma update gori dim inshallah. Okay, next. Next ede other books, oinno oinno boi okkol. Oinno oinno boi okkol hoódde ena hono category nai, ede dhoilla bodhoilla reports or boi okkol, endilla cóño cóño articles okkol, onora ei function iba ma fori fariba. The next, about this app. To onora beggíne zano bái, ede about mane ema dahái de ki hoile, software iba hone develop goijje, ar developer nam ki ena. Zodi honikkattú zodi añár loi e software ibar babote discuss goitto mone hoór, othoba ibar update goitto mone hoór, endilla onorattú asé de boi okkol añár loi share goitto mone hoór, endilla boi, ede bout boi okkol asé, zin niki añí collection gori no fari, ede añí zin log fai, in ba ede tuli di faijji. Endilla aró bout Rohingya historical boi okkol baki táki goi, zin añí fai no fai. Zodi onorattú honikkattú de asé, ar añár loi contact goitto mone hoór, añáre zodi send goitto mone hoór de hoile, er maze añár email asé, Facebook asé, Twitter asé, Instagram asé, YouTube asé, website asé, ze hono uggwá button, in uggwá uggwá button, inor maze onora siba marire añáre contact gori fariba. Software iba de version 1, first time nela giyé de software. Te endilla muntú oinno onora zodi boi okkol añár loi send goitto hoile, ibar maze añí update gori diyum, bade fore version baribo. Okay, next. Next, ei de contributors. E software iba banaibar maze añáre kissú kissú manúic okkole help goijje. Zenne ki special, ibar maze añí lekí diye, special thanks to the following people for contributing to make this app possible. Mane añáre e software iba banaibálla buli kissú kissú maincé añáre help goijje, er bútore Zafar Hussain, for sending me Rohingya historical books and Myanmar textbook. Zafar Hussain iba ede añár baf, te ibe añáre bout Rohingya historical boi okkol send goijje, zin añí ede onoralla muntú present goijji. Ar Nur Alom, Nur Alom hoódde iba uggwá Saudi Arab ma táke de uggwá manúic, ziban Rohingya Zuban Committee r uggwá manúic, ibe añáre bout boi okkol send goijje, especially Rohingya textbook, religious book, ar oinno oinno boi okkol diye. Te ar uggwá ede Hafez Muhammad Umar, for sending me Talimul Islam and Fazail Tabligh book. Te ar Hafez Muhammad Umar hoódde ibe añáre Talimul Islam ar Fazail Tabligh boi, hoódde boi dunuwa de farai. Te ítalla buli añí onora beggúnore e zagattú añí beci beci cukuriya zanair. Okay, ebar next ki asé software ibar bútore? Rate this app. Onorattú zodi software iba salaiyóre zodi bála lager, endilla ekkán ze hono ekkán software ibar babote hoito mone hoór, en hoile amar rate this app asé de, rate this app iyamma siba mariyóre onora rating gori fariba. Zenne ki rate this app hoódde amar de 5 star asé, mane tuáñr software iba hoddúr gom ba hoddúr hóraf. Onorattú zodi hono ekkán hoito mone hoór de hoile amar de star asé de 500, kintu ze hono uggwá maze siba mariyóre tuáñra hoi fariba. Iyamma zenne ki añí 5 star diyum, 5 star diyóre write a review. Tuñí e software iba estemal gorí tuáñr hondilla experience óibo. Iyamma ze, this is very good. For example, añí lekí dilam, iyamma, this is very good. Okay, for example, yián añí onora system dahái de hondilla gorí onora añáre feedback diba yián bo. Toi this is very good app hoile ki amar post asé de post ot lekí diba. Onora zodi endilla rating goródde óile oinno user ókkolor buli ekkán reference óibo, zenne ki tará hoi faribo de ki software iba user ókkole use gorí gom far naki hóraf far. Okay, añí acá gorí onora rating goriba, inshallah. Okay, next, er maze share this app. Ar zodi honikkattú zodi software iba Play Store ttu no, direct zodi entu share goitto mone hoó de óile, ema share this app asé de, ema siba mariyóre, tuñí tuáñr WhatsApp ottu, Facebook ottu, ze hono uggwá friend ore tuñí send gorí fariba, endilla uggwá software asé, zodi tuñí soddo óile install gorí fariba, endilla hoiyóre. Ar iyar maze arekkán option asé de ki buli hoile more apps. Te eçé añí bana, onoráre añí video cúrut no hoiyí onoráre, bana añí honó Rohingya book software ibá banai de no, endilla añí aró bout software ókkol banaiyí. Te añí ki ki software ókkol banaiyí, saite mone hoile ibá more apps asé de, ibá siba mariba. Saile onoráre Play Store loi zaibo. Ok, ibá añár Play Store developer page, ziyánor mazé añár software babote leká asé. Yar mazé all apps asé de, all apps, ei de ina. Eçé Hanifi, Rohingya Hanifi font, Learn Rohingya Language, Rohingya Book Store, Rohingya Quran Trial, ei software ókkol ina añí banai de software in ókkol. Ar zodi onoráttu zodi mone hoó de óile, eçé software in ókkol install gorí fariba. Tóile software goi de dur, video furaibar age onorá ekkán hotá mone hoó de ki buli hoile, onorá zedún añár Rohingya bái boin ókkol asó, beggúnore ekkán request gorá zanattu, ki buli hoile, añí eçé zin boi ókkol collection gorí faijjí, in honó bana Rohingyar history ma honó bana boi in asé de no, endilla aró dhoilla bodhoilla bout important boi ókkol asé, zin niki aijjó PDF version no fai añí. Zodi onorár hañsé táke de óile onorá hámaha send goriba, take fottí uggwá Rohingya báiye boi inore asanir sáte fori fare. Añárattu nizor history re, nizor zin young generation asé, inore zana beci zoruri. Ítalla buli onorá añí yián añí request gorir. Tóile video ede dur, aijja onorár noya software babote dur dahá giyé. Toi onoráttu zodi video bála lage de óile hámaha like goriba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.